Sangrongsalo 24 Ramchandraghat ni bisingo khopjak dalbidal kami amchai berainaikha MLA Ranjit Burma asole bini logio tongkha Tripura mothani te kubona dongrok Asolo 24 Ramchandraghat ni bisingo khopjak bogabil kacamati khoboite bo dalbidal kami amchai berainaikha MLA Ranjit Burma asolo amchai ni dalbidal rokorok bai kok samani bisingte borokni jungjalni kok roknobo sawimankha asalni koklamni bisingte sawimankha kabangma chakra borok tabofano bata maino tongko abono karebo dalbidal kok sabai khanarokha MLA Ranjit Burma Ramchandraghat Bidhansabha Kendrani Ratanpur Bisini Kecam Tongbari Para Omoni kaisa kereng kothama tongo damda kuridok kai nok kuridok nokdok damda kuridok damda tamobo kaisa oro kereng kothama tongo o parawon agiwo oro garing nok tangai huk salangmani para belake durgom bormura paharni tolabo borok tongo o pararogo khub borok kom phayo অনেক কষ্ট খায় পারা কারেন্ট সকাইয়া অপারানি বড় কোনো নগ রগ মানজাইয়া বাতা রগ মাইয়া দীর্ঘদিন বড় ক্লাই দङ দরগাস্তরিও সরকার ফাইও থাঙ্গো বাতা মাইয়া বড় অনেক বড় বড় কক দি থাঙ্গো আ ককনি কোনো বড় ফল মাইয়া তিনি অম ফাইনাই ফেকা অম তাবো বংনি পারা লামানো আং থানাই 25 তারিখ ডিসেম্বর ফাইপ্রো লামা রং নুখা আং সেংকা লামা রক টাঙ্গি উমিয়া Kaitini ang naina paika mo sarbiya khaijak na kepen PMJ soi ni maddome kamona khlaina ni bagi 4 kilometer hai lama mono o kamini bororo bo sungsaro bui lama ka hamhima na hai o paran bororo bo himna muchungo bongni bo khani kostone kokno jong khanaka khanawune tini o para changa se kubang ma borok phaileka boroga hai bororok tini bata maya khu iko bini brijok thaka ongko bini bekra jek thai thaka bata maya ma nok kere tabu bor nok kisi misi kiro ko borok tong lai jau kai borok na chang tini naina ni phaimani lai kai ko kosto khai tong nok rong baijak ko gana na kotha baijak dok tong ro kai komana na tini nai tu gui ching oro phailemani dol kubang ma phailemani o mura sakao kai ne phimani o kami sakao tui bo kaham ke kaya tui bo borong ko ya kai oro bahai ke solar bai kai tui ni ব্যবস্থা khai rimano chang nei Sunarai kaisa kami tongo Hindustani arabo kaham ko tuimai angoi solar baike tuini ব্যবস্থা khairi jakha sei mantei haikeno singo puran tongbari Chini Tripura sa tongma kamibo singo ব্যবস্থা khalaijangnai ka lama to jeng o financial lo moto paino tongkha March masa khaino next financial year bongo kamini lama na kaham khainai mongni kamini lama oddek tabo national state highway khaijagai tongo ka omo trik trik mona connectivity sing kaham khainai o pahar ni ayengo kaino Chini simna Bidhansabha Kendra klai thangka o pahar no khai kasapte bagai tonika mukai khwai Ramchandraghat kai omono bahai kai o kamiam sai tongnai lukurong no kaham chep mandiwi di mano omono ching sai toglai tongo abuni bagino ching tini kasam tongbaribo musik jana phailai nele pika bekhana tong thoka borbe kok sawi borne bekhane dukhone kostoni kok no khanawi lekhai tong thoka joto borok no o kamirago wachu chu phainai phena nungthon maya ganang ro borna nai phena nungthon rai kosto kai khairmo sinja khai tonglai jau borok sal kolokma bisi thango bisi phayu tonglai jau borok huk khai oro chalai kosto phaisa mosaya khai borok hingko ration na thangkai borok onek hakcholi himi thana nang oron borok kosto ungo dipsa lai thango borok marim nai thangka kai Khwai ni shimi biplomni kokthum Chini Khorang